عن جابر رضي الله عنه قال, Джабира аьлла, АллахӀ реза хила цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьлла аьлла. ХӀара чӀогӀа дика хьадис ду, вай хьалаца дезаш ду, массарна хиъча дика долуш хьадис ду, тӀаккха стагана ша хӀун лело деза хуур ду, ша мича тӀехь ваха веза, мича тӀехь дӀакхалха веза. Элчано хӀун аьлла аьлча: يبعث كل عبد, массо а лай гӀоттор волуш ву къематдийнахь денвина, على ما مات عليه, ша веллачу тӀехь, ша лечу хенахь, ша лелош хиллачу тӀехь, шена марз деллачу тӀехь, ша лелош долуш дӀакхелхинчу тӀехь гӀоттор волуш ву и. Дика нах безахь, дика нахаца гӀоттор ву и, вон нах безахь, вочаьрца гӀоттор ву и, вочарна юххе а ваьлла, церан накъост хиллехь, царна гӀо деш хиллехь, цаьрца хир ву и, дикачарна гӀо деш, бусалба дин айина, и кхайкхош болчу нахана накъосталла деш хиллехь, шена цара дийриг дан ца хаахь, оцаьрца гӀоттор ву и, дика Ӏамал еш дӀакхелхинехь, оцу тӀехь гӀоттор ву и, сужудехь велахь, сужудехь волуш гӀоттор ву и, Къуръан доьшуш велахь, Къуръан доьшуш гӀоттор ву и. Цундела стага дика а, некъ а, дика хӀума хьалаца деза, оцу тӀехь вала гӀорта а веза. ХӀунда аьлча ша лелийначу тӀехь, ша лелош хиллачу тӀехь, дуьнен чохь шена марз деллачу тӀехь, шена дезачу хӀуманна тӀехь гӀоттор волуш ву и, къематдийнахь денвийр волуш ву и. رواه مسلم, и хьадис Муслима дийцина.